Naam. Watukufu, tengwe iko mbane de mdo pvanu wakati unu. Nawe ko mbane de mtsojo mundru nge baanda pvanu. Assalamu alaikum. Mori hele na itia harumwa i page yangu labda washashi de waona. Be katsi mwambia ni mandzo kabani. Mtukufu Yusufu Madi Sule, salamu alaikum. Yusuf Sule Madi. Tsikatsi mwambia ni mandzo ka harumwa ezi nyido zini pvani djeri hadisi masuala mashashi. Ko manetsi ya tayarisha djeri ya hadisi wa mnanyi wa leo. Masuala iko mbane wakati unu urisijua ze ko mbane de ziremao intsi yatru. Iko mbane waswasalia kazizi, kazirizi, hukamba na iridje pvani, kakula suku uridje reizirongoa. Ne karisijua pvani watukufu uridje remwambia nizo wakati unu. Kaisi kamba ne wasi de rilo na lidalao, wasi rimwambia niyo, be lidalao lina de wanyu wa Komori. Itsojua ike manere itsanganyia hasontsi, be hususwani lidalao, la zindrongo zini rimwambia nizo pvani, wanyu de mlo na wanyu wa Komori. Siku ya leo, tsitayarisha ndje ni hadisi nukutwa ntraru wa mna wanyu. Yalekeana na widzi ukontinueo harumwa ya lijumba la ONICOR. Mengoni pvapvo raona au riona waidzi, wandra wahidzonyo maklabu Beit Salam. Be mengoni pvapvo raha, suala la pvili risojo riltambuke pvani. Ritsoja ridjibu baadhwi za makalima za wandru wadjifikiri omba hari wawana mbwana au wana nguvu, beka wasidjijua, pvahanu izitswa zao zilo, au pvahanu zinafsi zao zilo, yalekeana na ya marongozi mapvungufu, yarongolwa na Bwezuzi, na Mahmoud Salim Wafi, ritsoja raeledze suala lilo. Bal, raimwa malidza pvapvo ritsoja rinanue mwana mpapvi, zalekeana na lisuala lini, nyangu ina takdira ni mfumo wa nusu wanda mfumo wa pvili, mfumo mili, yalekeana na lisuala la mwananyatru watolwa dunia, iko mana lisuala lini rimwanu hadi, mba karitsolipa nafasi, yalekeana na mwananyatru, mremlwa Ayman, be mengoni pvapvo, riwono wantru wajao wadjibu, harumwa zi réseaux sociaux, harumwa lisuala lini, wantru warongoao ntrongo mbane kasidunga ndzia, wala tsi de zilongo iko mbane wa Komori wakozilinda. Hamara ngina kwezi watukufu wa Komori, kamili, weko mbane de mdjipara omoni mweni mwe Komori, weko mbane de mdjipara harumwa intsa ne ntsa za dunia, weko mbane de mdjipara harumwa ya mabehewa ya zilopitali za mwendze na za ndrani, hau itsaha dzihiro. Rimilano Mwezi Mngu, Mwezi Mngu aombeni nguvu za mwili, na umuri, na unono, na mali, na swiha, na afya, mshinde mregeze famiyi zanyu, hau haraka kamngwapvendze. Weko mbane de mdjipara harumwa ya mabehewa ya iziba za Komori, Ngazidja na Mwali na Ndzuwani, ridjuwa mbane mufungwa ha uharamu, be rimilano Mwezi Mngu tsena raha, Mwezi Mngu amdjaalieni mbubuliwa ha uharaka, mshinde mregeze famiyi zanyu ha uharaka kamngwapvendze. Kwezi wababa, kwezi wamama, kwezi wananya, wahuu na mabeya na watiti. Weko mbane de mundunga wakati unu, na weko mbane de mtsujo mundunge baanda pvani. Assalamu alaikum. Bila ulatsa wakati, weko mbane tsimwambiani zi nukutwa ntraru za nivele pvani siku ya leo, niko mbane ntsofanya jitihadi, nsike mundra kamngwapvendze. Singi harumwa ye mada ya handa iko mbane, de iko mbane tsimwambiani pvani, yalekeana na widzi wa ONICOR. Be, nimwambia niona umhakikishani watukufu, mba widzi unu wa ONICOR, wakati unu nimwambia no pvani, usendelea, no unana nguvu, bal mengoni mwa zinu ngorizonao, madhwamana yao, wasenda Beit Salam wandra hidzonyo makulabu kakula suku. Zo de razo na Bwezuzi, Mirwadi, rimdjuwa mba wo de mengoni mwa waidzi walibwavu walo dunia, au walo Komori, widzi wa ufanya wa ONICOR, uko mbane wakati unu nimwambia no pvani, widzi wo usi continuer, tsena unana nguvu, be riwono Na baanda vavo haba Etisalam azidunyo maklabu. Ça veut dire mba ne, harimwa zi analyse rizifanyao. Ça veut dire mba ne, vale Mirwada sambilwa mba ne, continuer uwidzi waho ufanya be wafete. Yede tafsiri, rivao, lipicha le ralo na wezuzi, Mirwadi, andre adzonyo maklabu, ba Etisalam wezuzi. Watukufu, wakati udo nimwambio no vani, ho Ndzuwani, yarekana na lijumba la Onicor. Wa mwana, mwa mnyawe wa Shimirontsi, arongolwa na Otulaibu. Tulaibu wo uwidzi walo nao harimwa Onicor watukufu wakati unu. Tulaibu wo, wo tsi mndru afanyao hazi Onicor, be harimwa ya ze renseignements rilo nazo, mdrumshe wahe, nde afanyao hazi Onicor. Wala Utulaibu unu, unu tsi bahazazi, be unu mndru andrao, andre na majendo yahe Onicor, ne ajua yaenshi, haivo ridjuwa mba ne na mndru unu Tulaibu unu, Mirwadi nda mkuvreo. Trongo Tulaibu aifanyao Onicor ndjini watukufu. Tulaibu asonda poste, ana demandé bordereau, a remplissé, a versé mpesa, wakati ridjuwa watukufu mba conteneur ya ntsohole wakati unu rizono, rirongoa vani, Ndzuwani, isirengwa ha 8 millions 500, takdiran, mkabala wa vavo. Milioni 8 wa nusu. Tulaibu asena arenge bordereau, andre havi poste, SNPSF, hususwan. Hususwan nde SNPSF Domoni. Nde vanu Tulaibu anda ifanya izi, magwiza izini. Asena remplissé, a versé. Nusu ya mpesa takdirani hwenda ha 5 millions. Be zi bordereau zini zahimo regea Onicor zikutilwa montant yangina. Yaani mba wasi falsifié zi bordereau zile, wanda zi enregistré SNPSF, ya zi mpesa wazi versé, be yahimo dja Onicor, i bordereau ile isondo falsifiéwa par rapport na logiciel za falsification zilo Komori wakati unu. Tulaibu wo, asondo tia zi kartasi zo zi bordereau zo, harimwa falsification, a enregistré montant zangina, adja nazo Onicor. Ça veut dire mba montant i versé wao SNPSF yangina, wahirenga zi bordereau zo zilawa SNPSF, wasidjo zi falsifié, watia montant zangina, ivo wanda wazivingi wandre nazo Onicor. Yo nde hali widzi wedjiriwa wakati unu. Na widzi wo, madhwamana wasuujua. Mirwadi asijua widzi wo Tulaibu aufanyao. Na mshe wahe wa Tulaibu asi collaborer harimwa widzi wo. Mana waye, harimwa tsidjwa mba nde comptabilité au nde havi, sabu ha harimwa wantru wa recevoir wo zi bordereau zo, au niveau ya Onicor, wazi enregistré, hayi montant za ntrambo zile, za enregistré wa na mme wahe Tulaibu. Na waye mshe wahe ajua au fait mba ne zile montant za ntrambo. Mshe wahe wa Tulaibu, asijua fait mba zile montant za ntrambo, nde Tulaibu anda zi falsifié, azitia haru, aza enregistré harumwa zi bordereau. Widzi unu, tsibambiani watukufu, mba ne madhwamana, hususwani, je dis bien, hususwani Mirwadi, asijua ndrongo Tulaibu aifanyao. Nemo mwambiani watukufu zo mi milioni. Chaque bordereau yendo vavo, kayisi changé wa ushashi. Ushashi wa 5 millions. Mana i bordereau, isondo enregistré wa, comme abi SNPSF, mordal na mwambiani watukufu. Isondo enregistré wa ha montant, par exemple, ya 4 millions, au 5 millions, ta hupara 5 millions 500. Warenge i bordereau, Hwenda nayo Onicor, nde umwone pvapvo, wasondo imodifier i montant ile, watriya montant yangina, ipvo wa ipvingi, Twilaiba ipvingi, alo mbayo mshe wahe, mshe wahe aitriya harumwa i compte ya Onicor ihoho Ndzuwani. Hal, uwo ndo widzi widjiriwo harumwa Onicor ya Ndzuwani, na mnyawe unu arongolwao Twilaibi, wa Shimirontsi, na Mirwadi adjuwa we hadisi ini. Be waswasaliya, arisielewa, mana Mirwadi abaye hanyo, mana Twilaiba hirenga 1 million, akumba Mirwadi 1 million. Twilaiba hirenga 2 millions, akumba Mirwadi 2 millions. Iyo nde hadisi idjiriwo. Bal, watukufu, mwono wezuzi, Mirwadi anarongoa Alkulabu, Baiti Salama, ça veut dire, rielewa wasalini, rielewa mbane, Mirwadi asambilwa mbane, continuer widzi wa hobe wa fetre. Tangu wawo risielewa mbane, ayirenge 1 million labda asibele 1 million ha baba Lukman. Mana kayatsodjuwa yaka hali yangina. Wakati ko mbane widzi wo nde uwo uku continuer, Mirwadi ayidjuwao, na wase wasaliya risielewa mbane, tsi nde Mirwadi weke wahe ndadjuwa widzi unu. Na muimagine watukufu. Neka yende wakati tepara mbane wa milo hunu. Wa milo Farantsa nkudjuwa widzi wo. Au namdzise, wanyu watukufu, wanyu wandru mlo Ndzuwani, na mwende mwa vérifier zi bordereau zoni mwambiani zo. Mwende mwa vérifier na zi bordereau za sinywa SNPSF, hususwani, nsimwambiani, hususwani zi bordereau zafanyiwa Domoni. Versement yafanyiwa Domoni. Hau ndo pvanu nimwambiani, wanyu wandru mwendesao lishirika, mba widzi wanyu usu continuer, be na wasi risudjuwa. Hale mudzamao mufanya, nde hale wasi ridzamao ridjuwa. Be izo kasi rishangidza, ipvo ridjuwa mbane intsi yatru, irengwa na waidzi, wakati unu rende no pvani. Kayatsodjuwa kamba ne Mirwadi akuhiba, be mndru alo ntsini ha Mirwadi asihibe. Neka Mirwadi akuhiba, nde pvwamwona baba Lukman ahibao. Be neka na Twilaiba kuhiba, nde pvwamwona Mirwadi ahibao. Be neka pvwana wangina ahibao ntsini hoho, nde pvwamwona Twilaiba ahibao. Donc, iyo nde hale intsi yendrao wakati unu. Tsimwambiani mbane, wakati inini, i sujet inini mbane pvani, unde mwananya arongolwao Twilaibi wa Shimirontsi, ndando na madjendro yani wakati unu. Wanyu mutsoho mudjuwe zindrongo zoni mwambiani zo pvapvo, na mwende mwa vérifier, harimwa ezi versement zifanyiwao, au zi bordereau zilawao Domoni. Harimwa ezi nyakati zishao watukufu. Ntso partager izi documents zo, neka nde harimwa izi nyido za Comores Actualité, musione, au neka nde harimwa i page yangu, be mutsowona zikartasi zo nimwambiano zo pvani. Madjendro Twilaibi ayafanyao Onicor wakati unu, bal, pvo riono mbane na shefu wahe, aswanda hidzonyo maklabu, Baiti Salama, aimbilwa mba widzi no continuer be wa fetre. Yo nde zi rizielewa watukufu wakati unu. Donc, yalekeana na widzi wa Onicor, izo nde rakovendza rimbeni zo leo, tsimwambiani watukufu, mba harimwa ezi nyakati zishao, nitso partager zi preuve, zi bordereau, zi faux bordereau zo, Twilaiba zipvingao, ayizipveleha Onicor, ntso zi partager, soit nde harimwa i mur yangu, soit nde harimwa i mur ya Comores Actualité, watukufu mudunge zindrongo zo, mauri nde hale nimwambiani zo pvani. Risingia harimwa i mada ya pvili watukufu, nde suala lalekeana na ya marongozi madhwaifu, madhwalilifu, bali yakotekelezwa na mndru mdhwaifu, mdhwalilifu. Na nde marongozi yakotekelezewa na Mamu Salim Hafibu Ezuzi, harimwa mshirikiano aufanya we na Ubaidillahi Mshangama. Mwambie Mamu Salim Hafibu amarangina. Mana urate. Urate, mana ndrongo kamkusidjuwa Mamu Salim Hafibu. Na iyo nde pvahanu wasi halini ribwe ntsini wo. Harimwa yezi ini, harimwa lidjavi la Athumani Mzulufu lini, kila mndru atsaha apare ntrongo, apare mwana shibaruwa, apare mwana ntrongo afanye. Suala ka wadja ili rongowa pvani, nde suala la Sambi na Salami. Ima wezuzi tsono wako djiqualifier tahalisi Muhammad Bakar. Komba ne wasi Azali wasumtukuza, wasumuhishimu. Nohambie Mahamoud Salim Hafi, mba wahikana ushafi waho, wahikana marongozi madhaifu yaho. Mba uha wantru urudi waho, mba uhe Sambi, mba uhe Salami, mba uhe Muhammad Bakari, parce que zo tsi kifia zaho. Wotsi wantru wa twabia ndzidhwalilifu maurudi wawe. Wotsi mntru wa twabia mpungufu maurudi wawe. Ima lisuala laho lini, tsi ngamba lisuala laho lini, ihukuma yanyu, wantru ndo wanyu halo, yo itso djao mbele orisha, Mahamoud Salim Hafi. Quoi qu'il en soit, neka mwaha, Mahamoud Salim Hafi, neka mwezi, neka maha 10, beka sweri, Mahamoud Salim Hafi, mba hukuma yaho, au hukuma ya wantru ndo wanyu halo, yo itso sha, yo ketsina shaka. Fa ima ntrongo ntsono hambia yo bona hambia mba orate. C'est que wantru urudi wanyu halo, muyelewe hale mbaba Lukumani mrumiani wo. Wanyu, mbaba Lukumani we mrumiani mauri serpillière. Comme des chiffons. Yaani mbaba Lukumani we mrumiani wakati atsaha afute, afute mindru yahe, ahimalidza, amtrieni poubelle. Ntrongo kusiyelewa Mahamoud Salim Hafi wakati unu, wawe urumiwa wakati wako urumiwa. Urumiwa wakati wako urumiwa, uvutswa poubelle, wawe chiffon. Azali baba Lukumani, unu urimwira Athumani Mzulufu, ahurumia, mana ukade chiffon shahe, ahutria poubelle. Ntrongo nitsaho uyelewe Mahamoud Salim Hafi. Wallahi l'adhwimu, na iyo ntsuhula pviyayo, na ini nuhambiyo yo pvani, tsiono mwananyangu journaliste, monsieur le maire, Hamada le maire, afanya intervention pvapvo akohambiyayo. Na ini yo nde kweli, na wanadamu pia wakoijua. Be si ire gya nuhambiyayo, Mahamoud Salim Hafi. C'est que Azali, asijua à 99,99%, mba kusina tana ntrongo mba wawe utsoshinda umremporter yo. Au niveau ya popularité. Parce que tamshe waho ne kushini mbingi yao Azali mba amvote Azali. Samahani watukufu. Naam. Mahamoud Salim Hafi. So, mbaba ntsuhula pviya, no moja kana wapvili. Mbaba Lukumani unu urimwira Athumani Mzulufu. Asuhujua à 99,99%, mba kuna tana ntrongo mba utsoshinda umremporter yo, au niveau ya popularité. Fa imma, baba Lukumani wakotsaha aja garder zi haki ze Ndzuwani, ndako mrumiani wantru urudi wanyu halo. Wakotsaha mfunge Salami, ndako mrumiani wantru urudi wanyu halo. Wakotsaha mfunge Sambi, ndako mrumiani wantru urudi wanyu halo. Be kusina tana ntrongo mba utsoshinda umremporter yo. Donc, pvala ko mrumiani, nde akohurumia wawe, nde hali swila hale, ahimalidza wana utsahao, ahutrie poubelle. Na iyo nde ntrongo ya idjiri. Donc, hukaya homba ujo hime pvale ha marangina, wahelagwa maushafi, wahelagwa maubungufu. Wallahi l'adhwimu, t'assure. Mba kushindi mconvaincre Athumani Mzulufu, ha marangina upare poste. Kushindi. Parce que, neka ntrongo ya vote, nde udzaho mbio, ujo ngie mana tsiono wako warongodza, wako warongodza ta wana zikumwe. Wana zikumwe wale wa mbaba Lukumani, alo nao. Mauri ukwa, unyeza mauri ukwa dharau. Be ntrongo ndo nudzisa wa Mahamoud Salim Hafi. En matière de politique. Wami ndo ngwamba Msaidie ule tsi mntru wa politiki. Msaidie ule mntru, mle mkazilio. Be omwe Msaidie ana wantru waili au wararu mba tsojua mbingi ya Azali. Mndru ridja ya Ahmada Shafi, ule tsi mndru wa politiki. Wale wandru wadjihu, wamhubiyo. Omwe, labda wana mndru mmoja wo wandru waili watsoshinda wampinge Azali. Fakri Mradabi de même. Wandru wali walo pvale, kapvwa ta umoja amba wotsoshinda umrivalize. Kapvwa ta mndru mmoja amba unazi, ntrini zahe, zi compétences zahe. Be, ukwenda mbio labda amba ujo, yangu no hambia wa Mahamoud Salim Hafi. Na ika, ukudjifikiri amba utsoshinda mu influencer Azali. Baba Lukumani. Mba hupve poste mana utsoshinda mu remporter popularité. Tsi nde wawe mndru. Relewana. Donc, usidje hima pvani kula suku. Tsuhambia amba ne lisuala laho, ne Ndzuwani. Wanyu ndo wandru mwarenda na Indzuwani. Mahamoud Salim Hafi, bali nuhambie mba neno wakati wanyu mhukumuni utsosha, uyo kamtsojua mwe échapper. Impossible. Impossible. Mahamoud Salim Hafi. Kamshindi échapper wakati uwo waidja. Neka mwaha, neka maha 10, neka je sais pas, na pvwantsu tsokao Mahamoud Salim Hafi tsopara. Wasi wandzo wandru tsopara. Donc, rimono leni, ula horenge ya place ule Abasi Dani, Abasi Mhadju. Tsi Abasi Mhadju, tsi Abasi, ula horenge ya place Habi hule. ORTC. Siku akoza hadja horenge ya place. Hadja himi pvanu akomrongoa Sambi. Himi harumwa ze réseaux zo akomteza sheri Sambi. Ben kuyelewa wasiwasalia. Mama na pvo le place no watolewa. Bali labda pvurengwa ne lifu pvulo Ngazidja, mawayi Mngazidja. Mana, kusifa ya nyaitse na ipvwa, trongo wakotso hamba, trongo wakotso hwanayo, nde ile weifanya, weifanya ikomo. Pvale wawe usawi surclassewa. Utwa poubelle. Donc, hima pvapvo urongowe trongo yontsi utso irongoao. Be kutsotsi watsena manani. Ari, yontsi iki adobo harumwa ze réseaux zine mbari, ari, wa mndru atso hodjibu, wami, na wahodjibu, wasuhodjibu, ça m'est égal. Be ntrongo ntsa wanu hambie yo. Kusina place. Rongowa zina izaho, teza sheri wantru, teza sheri Ndzuwani, na madhwamana Ndzuwani, on s'en fiche pas mal. Be wakati utsoja, wakati utsohukumiwa, wakati wa wahisha. Ndo pvanu ntsubwi itsohokeza. Yalekeana no widzi wa ufanya. Wo kushindi uhana Mahamoud Salim Hafi, mba kodjo rangia, mba kodjo rambia pvale urongowe mba ne, na ikazi mpesa zirumishiha, mpesa wakadhwaminishwa zo zirumishiha wana, rumishwa shinamna. Mahamoud Salim Hafi. Kubali mba udétourner zimpesa zo wala kushindi zihana, mana nde sirikali yo urongoa mba ne, sirikali ndo wazirumia. Suku ye ndrongo izo dziswao, sirikali yetso pvuka mba kawarumia mpesa. Pvapvo tsodjo rambie zimpesa pvwandzana. Zimpesa zakasaidiwa na ile nde organisme nde iwi. Tsikala i organisme. Na ya hina, na hii mbili ya shitwani pvani ntsuwambiayi. Yo organisme yakasaidia i éducation, zimpesa 19 millions zakasaidiwa i ministère de l'éducation, mpesa zo za disparaissent. Leo kudjo para maswa. Urongowe mba ne sirikali ndazirumia, i sirikali yo, utsodjo hime pvani, suku ritso husikao. Utsodjo hime pvani urongowe sirikali yarumia zimpesa, na mtru ahupve amuri, utowe zimpesa za éducation, zirumiwa wanu wangina mba tsi nde éducation. Zo compte rendu mba utsodjo rifanyie zo meso. Be suku yo kaka razipara, rikuhurenga nde mhono umoja, au nde mihono yo mili. Mana wa mwidzi, na wakati wa mwidzi akudukulwa mhono. Pvapvo zimpesa, 19 millions, wazihiba, Mahamoud Salim Hafi. Wako essayer mconvaincre Obedi, mba sirikali ndazirumia, on s'en fout. Zimpesa zo tsi za sirikali. Zo zimpesa zasaidiwa na i Union Européenne, si je me trompe pas, au ministère de l'éducation. Rako inda rione zimpesa zo zirumishiha harumwa éducation. Leo kudja djarambia mapesa zo kweli zikazitolewa des éducations, be erreur yaho waifanya, ndepvo mbe zimpesa zirumiwa pvahanu pvangina. On s'en fout. On s'en fout. Ushona mbambari sirikali azirenga zirumia wandru wangina. Yo tojo yale dzeyo, ne sirikali ahamurisha utowe zimpesa, Bwanzanda, be wawe nde dhwamana, utojo ribe mpesa zo. Trongo ruhakikisho nayo, Mamutsalim Mwafi, wawe mwidzi. Wandru wayo kushindi rititsiayo, kushindi ribadilishayo. Leo ruono uregea Komori, kujipermete wahilagua na Malambe. Malambe yo yalagua vavo, ko lagua Bwezuzi. Rako hindra nde Bwezuzi, waika mahakama ya deni, mahakama ya gouverneur, Docteur Salami, rako hindra nde Bwezuzi ushuke, uje mahakama, ujo rambiye Salami ule wakamwona ne zibunduki nkirwa djima. Rako hindra uje mahakama. Siku ile, ujo rambiye bwe zibunduki mtru fa deni, mtru Salami yakombazo. Siku ile warongoa amba uka shahidi makati Salami yakomba, wakomba wanatsawe zibunduki, wandra wane jihadi. Rako hindra uje mahakama Bwezuzi, ujo mwambie Salami mba wami tsihono tsika pvani mba fulani na fulani na fulani, bunduki, mba wandra wane jihadi, karahona. Be yo swala mba ritsolidja. Mbeli, mbeli horidjo vavo. Rako linda Bwezuzi, harumwa lichezo bwene solela kofanyiwa Sambi. Uhiriwa pvale ujo rongoe mana siku ile urambia mba ne, ukujua ne zibanki pvahanu mpesa zo zangia. Rako hindra siku ile, Sambi yakamwe lichezo bwene sole, wende pvale ujo rongoe mba Sambi, zimpesa uzitia harumwa banki fulani. Karahona waja, be swala lo la ombeli pvapvo luhindrao. Swala lo tsena raha la ombeli pvapvo luhindrao. Donc, leo sije pvanu je kentsi werambia Malambe. Tsuhambia mba zindrongo zile wakombila zo siku ile ujo hezirongoa. Zile nde pvo wakotsaha urumiwa. Pvatsi mwambia ni mba wanyu, mbaba Lukumani, Atumani Mzulufu. We wakomrumia ni mori shifo. D'ailleurs, tsuhambia Mamutsalim Mwafi. Wa mdjema zangu. Wa mdjema zangu. Nirongoa hadisi yo wari kila suku. Be ntsirongoa wao. Mdjema zangu suku, mwananyangu mdiladji. Akatowa hadisi, ambia yo mtru. Hadisi yo mtru ambilwa yo, amhiriki, mtru ambilwa yo, amhiriki kamwambia yo. Kiki amhiri baba Lukumani amwambia. Baba Lukumani amwamba namumlishe. Yo Kleenex. Kiki makati amwambia baba Lukumani. Baba Lukumani amdjibu mba yo Kleenex. Kiki amdjibu baba Lukumani mba tsaelewa. Baba Lukumani amwamba iyo, mtru shuwa, we mtru mba mtru shuwa rumia samwa, mafirida vutsu mosi. Alatsa. Donc, wanyu ndi halo mrumiwao. Mamutsalim Mwafi. Donc, wawe ukurumiwa na jo mori Kleenex. Ukurumiwa busu sabuliwa majongo mamlatso wa mosi oho. Kamsina pouvoir wakati unu, kusina tana ntrongo, mba utsojua wirongowe, au wifanye, tamba baba Lukumani huconsidérer. Ntrongo akotsaha nayo, nde ile wefanya siku ile, Mamutsalim Mwafi. En attendant, ruhupare meso ho, mbeli mbeli pvapvo ridjao. Unaka una ntrongo yangina préparé de 19 millions pvanu ulo nayo. Au regia hunu ujo ngie pvapvo ufanye plonge yaho, wose zano zaho, ne urilinde ridje. Regia hunu uje wose ziya zaho, ne urilinde ridje. Be kusina tana ntrongo, mba utsoshinda mfanye yo tsena baba Lukumani, unu rimwira wa Atumani Mzulufu, mengoni mwa iyo wamfanyia yo kamwe. Yaani mba nde humfunga Salami na humfunga Sambi. Kusina ntrongo utsoshinda umfanyie tsena baba Lukumani ushuma pvapvo. C'est impossible. Kabu. Ntrongo wakotswa nayo nde iyo. Basi. Wemba. Donc, regia hunu, ujo wose iziya zaho, na urilinde ridje, ridje rangalie mbeli mbeli pvapvo yetso idjiliyo. Kwezi watukufu. Bila bwana rongo mba tsi angia munda nisingia harumwa i nukta ya mwiso, mana tsimwambia ni mana ngia bwana mtsuenze na kamunda. Watukufu, harumwa i mada ya hwisa, tsimwambia ni mana, nsibiri ya nde, i mada ya lekeana na mwana yatru marehemu Aiman. Iko mba neri na takdira ni mfumo mili pvani, Nyangu riko raisha pvani, rahila gua, ikomba ne karitso paro izi ya trongo yenu. Kula siku ritsosha pvani, djarehe mwambiani yo, wanyu wanayi, wanyu wantru mrendrao zinayi, harimwa entsi yatru wakati unu, tso djarehe mwambiani lisuala lini, lahimu tortureni, mana, mwakofikiri mba mtsofanya, na wasi rirwezi, be tsi mwambiani, rimwambiani, mba karitso mba nafasi. Kila rahisha pvani, tso dja rimwambiani zitrendwa zidhwalilifu, zitrendwa zidziro, muridjirishiya zo wana wa Komori. Wezi watukufu, mori dali mdjomba nyangu, mwananyatru marehemu Aimani yaulawa. Ringia harumwa zirezo zini, rikao raidénoncer zitrendwa zidziro, ikao mana nde zirendwao mwana Mkomori, nyangu ndrani tamwendze, be hususwani ndezo zidjiro ndrani wakati unu. Wakati nyangu mfumo wanu wandisa pvani, randisa udénoncer zitrendwa, shitrendwa shaidjirishwa Aimani. Wantru wo wabayizi hanyo, tawahimo djo ridjibu harumwa zirezo sociaux zini. Bal, mengoni mwapvo, iparuhaniha mba mwananyatru mtukufu, Abdallah Abdou Hassane, afanya intervention, wezuzi, adjitambuka. Hamutaswara. Ba djanyisa mbane, atsodja laguwe, umbeli pvapvo. Mengoni mwapvo ndereke shobashini, ni mfereshi yao. Haibu ko mbane atrende mndru mbaba, atrende mbaba, mdzima. Basi pvuheya wantru wadjibuo, mengoni mwa masuala yao. Basi li suala lidjibiwao, nyangu rahe harumwa zirezo sociaux zini, rifanyao, ridénonceo shitrendwa shidhwalilifu, shidhwaifu, shafanyiwa mwananyatru Aimani. Wantru waheya pvanu waridjibuo, kawasipara ntrongo ya huridjibu, be lidjabu walitowa mengoni mwapvo, hari Abdallah Abdou Hassane alola kafanya, afanya yandza be kafanya madjilisi. Tsiono baadhwi ya wantru wararu wanne, waheya pvani mbari wasirodjibu, wasiri rongowao, ridénonceo hulawa ya Aimani. Be kapvatsi ntrongo yangina hari Abdallah Abdou Hassane kafanya madjilisi. Niwambiye wantru wani. Abdallah Abdou Hassane nafanye madjilisi, asifanye madjilisi, izo kazaripasa. Na iyo tsi nde mbwana rilo naye wakati unu. Abdallah Abdou Hassane pvwakondroyola. Kamtsahani shwara, wala karitsaha shwara. Wala kamwambi kamtsahani shindru shitsoko shontsi, mauri hale karitsaha shindru. Wala kamwambiani mba ntrini nde atsoefanya, na ntrini nde katsoefanya. Donc, wanyu muheyo, pvani mdje muhela, kwa zindrongo kazina tafsiri. Na mdje na suala langina. Parce que mdje muheya, pvani mwahera mbari Abdallah Abdou Hassane kafanya madjilisi. Basi pvo kefanya. Wasi ziripasa hapvi. Ahifanya kazifanya ziripasa hapvi. Au wanyu murongowao zimpasani hapvi. Trongo nirongowao tsiono bwana tsuo bwana ka pvani pvwetsu zakomba ntrambo tsizo. Akonyesa mba ari Abdallah Abdou Hassane, arongoa mba ne mengoni mwa izi ntrongo, tsisirongoa mba inde ntrongo, mengoni mwa izi ntrongo. Ile shizungu ntrongo mba une des causes, mengoni mwa izi ntrongo, yatsongesa kafanya madjilisi. Akodjambiya mba ne, utasawari mba kashindi para i place ya hutriya litengwe lilo. Na mi ngu ikubali mba zo kweli, utasawari mba zo kweli. Basi tsiono bwana tsuwadja ya pvani, anyesa mbari, Mwenye Baraka akofanya madjilisi yena ka gouverneur, na para bwana atriya litengwe lilo. Mwambiye bwana ule rabuzi. Mba iyo ntrambo za handa. Ntrambo za handa yaani mba ne, Mwenye Baraka kafanya mashuhuli yahe wakati aka gouverneur. Zo ntrambo. Be lo tsi nde suala la djana lo pvani. Be ndo wontsi wanu mwanyeseyo. Leo pvani haidjuwe. Leo ana leo le ndilo pvani. Wawe wakombe zintrambo pvani. Mwangu leo pvani mbari Abdallah afanya madjilisi, kafanya madjilisi. Tsidjo mba iyo impasana. Be, li ana lilendo nalo pvani. Maana nikubali wamba tasawari mba, djeli Abdallah afanye E madjilisi katso para bwana ati alitengwe, tsirongoa amba yo nde mana, yo moja mengoni mwa ezi mana. Le ana lile ndo nalo pvani, nuhambi o bwana ole mbane, ana lile ndo nalo pvani, Abdallah Agwa ha populaire Komori rana Mwinyi Baraka. Na iyo kapvatsi Mkomori kasijua. Mkomori kasijua, wo kasta haijue. Awo Mkomori kalo na arrière-pensée. Be ha umri ya Mwezi Mungu. Abdallah Abdou Hassane le ana lini rilo nalo pvani leo pvani na wakati unu, na i position adjiparao. Ha populaire Komori rana Mwinyi Baraka Said Swalihi. Na iyo karitsojua ramba tambo. Wami nimwambe no pvani, wallahi l'adhwim matukufu, eka tsi amba tambo. Na eka tsi amba tambo. Mndru ntsojuao, nirongoe nimfanise na Abdallah Abdou Hassane, harimwa popularité. Labda nde Sambi hoho na Mamadou, eka tsi amba tambo. Tsisiona mndru wangina tsena Komori. Udju pvapvo, tsuhamba mndru ngwamba katsi nde Sambi nde Mamadou. Be tsisiona tsena mndru wangina, be ka nde Mwinyi Baraka. Wallahi l'adhwim kasi wari. Harimwa popularité. Donc, Abdallah hurongoa amba ne, mana kafanya madjilisi. Yo mengoni mwa introngo. Mais c'est possible. Be buza mwanyesa ni mbane ya pvili. Kasa wadja waidzi pvapvo wadungu djo hima pvapvo mba wambe mhono. Donc, eka Abdallah afanya anda, afanya madjilisi. Kaifanya madjilisi. Ça nous regarde pas. Kayaripasa wasi, murudi hali kayampasa no wanyu, mana kakamtsahani shuwara harimwa introngo yahe. Donc, nambinge li suala le introngo ya idjiri, ama ni ya idjiri shwayo mdje mrambiye lo, mdje mgiye pvani, murambiye introngo ya idjiri na wantru wamuwa. Sike mdje mwehikia pvani mweherambiya introngo ya madjilisi kayampasani. Na wala mwenye kamtsahani shuwara. Na tafadhali ribaki harimwa débat. Neka mna argument za hu avancer wa Komori, yatsongesa ama aima na ulawa. Namdje baoni. Namdje baoni. Wantru warongoa amba Aimani mwidzi. Nde mana aulawa. Tsoka wallahi, tsoka muulawa nyontsi pia. Kapvako baki no moja. Mana nyontsi pia nyi waidzi. Wantru warongoa amba ne pvusikwa mabwara na wantru. Basi wantru wasikwa na mabwara ndeni. Wade hapvi na wao warendwani. Dje mweheya pvanu mwehambia ntrambo wa Komori. Mwahambia wa Komori ntrongo kazadunga ndzia. Leo pvanu, harina haja ya utsaha ridjuwe wantru wamuwa Aimani ndeni, no wafanyiwa ntrini. Dje mweheya pvanu tsodo mwanyangu ati aposto wao mbari, leo djimwa, le tsi de combien. Welewa? Be karisikia ntrongo ya lekana na ntrongo za Aimani tahalini wanyu sirikali. Tsimdjibu wapvo mbane. Mndru kalindia ntrongo kaitsoja. Twayi molinda, mndru linda ntrongo itsojao. Tsiregia pvasa nirongowe pvapvo. Tsimwambia mwanyangu warongoa amba ni asilinda, mana leo le 10, tsi leo le combien, wasilinda, tahalini kasikia lidjavi larongoa ntrongo hulekeana ne hutolwa dunia ya Aimani. Tsimwambia mwanyangu wo mbane, mndru kalindi ntrongo kaitsoja. Mana pvale wasi wa Ndzuwani, rina fumbo latru larongoa mbane, ntrongo kaikomo, yo imkomesa mndru. Mkukentsi pvapvo mba mlinde ntrongo kaitsoja, mana mkukentsi pvapvo ta dunia limkomeni, be ntrongo ike mtsoiona. Ntrongo kaitsoja. Mana tsirongoa pvanu, tsirongoa pvapvo. Kutsokia mndru afanya halatwi, anda djihukumu, adjipvinga nawe anda djitia shipvani. Tsiyanyesa pvanu, tsiyanyi burudini yanyesa pvapvo. Tsimwanyesa ne pvanu bwezuzu watukufu mbane, wantru wamuwa Aimani. Pvanu rikwenshi sasa wana wakati wa mamercenaires wa nkundru. Be tafauti, c'est que Ukraine wakati unu, rikwenshi na mamercenaires wadu. Mana kamtsokia wantru wao warendwa ntrongo, au wahiriwa, au wadziswa, au wambilwa. C'est que wantru wao mana yao walo pvanu wakati unu, Wa kumhifadhwi nde Athumani Mzulufu ne kaumu yahe. Donc, ntrongo yontsi watso ifanyiwa pvapvo yo halalan twayiba. Labeka, wantru wawo wafanya zitrendwa zini, wo nde wantru wamkuvreo baba Lukmani unu rimwiro Athumani Mzulufu ne kaumu yahe. Pvapvo ntrongo yontsi watso ifanya omoni pvapvo, yo halalan twayiba. Kamtsoki ya suku mba waheriwa, au wadziswa, au wambilwa. Parce que, iyo nde iroli ya wahentsiwa yo pvapvo. Kawahentsiwa wamba wakuvre maraya, au wakuvre mipaka ya ntsi. Non. Wahentsiwa pvapvo wakati unu mba wamkuvre baba Lukmani, unu rimwiro Athumani Mzulufu ne kaumu yahe. Donc, ntrongo yontsi watso ifanya wo wantru wawo, yo mafusuhu. Yo nde mana namwambia mwenye ngomba ne, usikentsi walinda ntrongo kaitsodja. Wawo wafanya iyo, na wawo ndo walo na intsi. Wawo ndo wapvola intsi. Hantu ndo wakati wa ma mercenaires. Ma mercenaires wakodjuwa uwa mtru wamfanya zo wapvendza basi. Rien ni vu ni connu. Dalili, muzono nyangu pvwezu zitapvodjana. Donc, ya leo ini, ketsodjuwa ya kalima inde mwando, wadjo djirongoa mba wasi nde ramwa, Aimani, na Imana kadha, kawatso rongoa ntrongo iyo. Wala kawatso hiriwa na mahakama. Mana, imahakama yo mtru alo ne posho ne aida Athumani Mzulufu, na wantru wani, wamkadzao mtru alo na oda Athumani Mzulufu. Yo nde ile shizungu ko mbari bonnet blanc na blanc bonnet. Odo yoyo. Donc, kamtsokia mahakama, wala kamtsokia rien, rien. Ni vu, ni connu. Donc, neka wanyu wa Komori mtsaha mudjuwe wantru wamuwa Aimani. Nde siku mtsodjirevoltewa. Nde siku mtsodjirevoltewa, wa siku iyo pvapvo, siku mtsodjirevoltewa. Mtsodjuwa mtru amuwa Aimani, mtsodjuwa mtru amuwa Bapale, mtsodjuwa mtru amuwa Feswali na Mutwi na Salimu, mtsodjuwa mtru amuwa Gazo, mtsodjuwa mtru amuwa Docteur Djaza, pia wantru wawo, mtsodjuwa siku wantru wawauwa. Be tsimwambiani mba i condition, nde siku mtsodjirevoltewa nde mtsodjuwa wantru wawo. Be neka mkuhindra mahakama. Zo ntrambo. Zo ntrambo, iyo tsi ndrongo mtsoparo iwona wa Komori. Wala tsi ndrongo mtsoparo ikiyao. Bali mukiya siku ile. Tsikiya tabu ezuzi, harimwa zi tabu izo zindri zifanyiwa pvani. Tsikiya ari, mdjomba wa Aimani, na baadhwi ya wantru, ikombane ndo wafanye déclaration yale pvwezuzi wakati unu rirongoa pvani, wa mihononi mwe hifadhwi. Kwane djarada watukufu. Mdjomba Aimani ula témoigner ihufa ya Aimani, na mtru ula témoigner, mwanyahe ula umshe mwanyahe, na watsidji wantru wangapvi, wa mihononi mwe hifadhwi wakati unu, wa mihononi mwa makrimineli, swamahani. Mana makrimineli yo tsi hifadhwi, hifadhwi ya deni, hifadhwi watsuko wahiwa wantru. Donc, wantru wawo, mdjomba wa Aimani, na mwanyahe, mshe mwanyahe, au mwanyahe ula afanye déclaration pvale pvwezu, na wantru wane au watsanu, wa mihononi mwa makrimineli. Karitsidjuwa mba wo watsu wawa wadjau, au jeshi. Tasawari wawo we wadjau. Izo kazi warisi. Aimani no kana uhali wa mwabe. Donc, tawani no watsudjuwa wawo we wadjau, izo kazi warisi. Be, ini kurevene nde siku ile mwamkia shitswa shilibwavu le kana ankili, beluha, trindi nyombe ali. Siku ile arongoa siku ile ya Bapale mba ari mtsobulwa enquête. Be enquête ari tsobulwa nde ha wantru wandra tsimba likaburi. Tsi nde wantru wamuwa Bapale. Nde wantru wandra mfutswa ka Bapale wadjuwa amba ni adziwa ne zinguo na madzi. Nde enquête indo wazunguhao. Be tsi ndo wantru wamuwa. Donc, ini kurevene, ndo pvo pvale harimwa lisuala le. Leo tsi anu, mdjomba wa Aimani, na mshe mwanyahe, au mwanyahe, wafanye déclaration, wakwanyisa mba afu, na wayatru harimwa sachet. Wakati unu rirongoa pvani, wa mihononi mwa makrimineli. Wa mafudjari. Iyo nde ndrongo rakwelinda, karakwenda, ndrongo ritsoimiyo Mungu, wasenda waulawa, mauri nde Aimani. Mana, wantru walo nao, kazi warisi huwaua, mauri nde hali wamuwa Aimani. Mana, kawampara Aimani na ndrongo, be pvo wakotsa, pvo wamuwa, Wakozunguha ntrongo. Wadja mkadzeyo. Bali wakulomba rahibi. E wanyu. E wanyu. Kamlishi. Beba ni la ntrongo mwifanyo na Mwezi Mungu wakumtswani nguo. Kwezi watukufu. Apvo ndo pvanu ndziye video ya leo iyo, mana msona déjà ukwende, soregia pvani harumwa siku zijao, mana zintrongo za umwambiani, trongo ya lazima rumwambiani za pvapvo, na uzo kasindzi shashi, be leo zikade masuala ya mararu yayo, yalekeana na widzi, ukontinueo, hoho Onicor, hususwani Ndzuwani, ufanyiwa na Tulaibu, na mshe wahe, na Mirwadi, wantru wawo wararu, ndo walo harumwa introngo iyo, wandru waifalsifier zi bordereau, wandru waifanya versement, introngo yangina, wawingi, wandru falsifier zi bordereau, waza, wakondo liba, SNCF, SNPCF, wahareshe bordereau, wahirenga pvapvo, wakuivinga hunu washo falsifier, watia montant zangina, waivingi wandre nayo Onicor. Yo exactement, morde halle Mirwadi yakofanya, wakati akotsaha apatse lishirika hasara, mwono zi tini, zi preuve rako zitekeleza pvani, zi fausse facture, exactement, ntrongo ndo yoyo, beka zazia, be mengoni pvapvo mwono ndaro ngwali kilabu, ça veut dire mane, pvapvo akombilwa mane widzi wa mwema, lazima ucontinuer. Be mengoni pvapvo tsimwanyesani na twabia mbovu za Mahmoud Salim Hafi, ilo mbane wasi wasali arisijua, pvwa handri mkalifieo, arisijua no pvwa hana tsahaje, be kashindi regeza nyuma. Donc, yalekeana na lisuala la watsahajire nemba we mengoni mwa wantru wa Mohamed Bakari, we kamshi Mohamed Bakari, siamini hadisi yo, wala kashini para mtru wa Mohamed Bakari, ngwamba de akumrekone Mahmoud Salim Hafi, aparuka na question na Mohamed Bakari, kashini paruhana, be leo da tsahaja ranyese, be mengoni pvapvo, nimwambie na wantru wanu, wadjo pvanu waherijibu. Wadjo mbari kasi pashina wapara ntrongo warijibu, yalekena na ihula wa ya Aimani. Be wadje waheya badi wera membari, Abdallah Abdou Hassane kafanya majilisi. Mwambe mbazo kazari pasa. Morde halu kazampasani. Aifanya majilisi. Na kaifanya. Wasikara kasharikiana na waye. Ntrongo nso mwambiani wo, yo de ntrongo na keidala. Wanyu wa ono shikumbi, wamba balukumani mshe mweya pvani, mwahero ngwamba Abdallah kafanya majilisi. Leo, harumwa anali nilo pvani. Iyo zo komba nende za Abdallah Abdou Hassane azifanya. Wantru wa valide, wamruhusu, mba atsojua bange mharuma. Par contre, na mwende mwamwambie mno gonko wanyu ule, mno guzi wanyu ule. Ilo mbane kafanya ta izo Abdallah Abdou Hassane afanya. Nadji permettre wahirenga mharuma iti ansingoni. Baba na mrudi mdo mwamwambie mno gonko wanyu ule. Mno guzi wanyu ule. Arenga zinguo za zimila. Ahiti ansingoni ahidaga henda. Mwambie mba Abdallah Abdou Hassane afanya djele hotsi shi na ntrini na ntrini zo mtsi shi hale ziro shingazidja. Be omwe afanya ntrongo mba zikumpermettre atie mharuma. Mno gonko wanyu ule, mno guzi wanyu ule. Athumani Mzulufu, we kafanya ta impari Abdallah Abdou Hassane aifanya. Ndo wanu nsanu mwambe mbane, namrege mwamwambie Athumani Mzulufu. Mba kakutsaha atie mharuma ule, nanda afanye ile Abdallah afanya. Lokani de mwashite kule. Kasifanya iti, asifanye ntini, mtru mwamba majilisi. Asifanye majilisi. Be na afanye omwe ile Abdallah afanya. Jemwe yemba anu mwerambe mbari Abdallah afanya majilisi. Basi mbabali kumani, Athumani Mzulufu afanye de ile. Kafanya itso kao, ne na mharuma kutia henda. Yo kamshinda mwe para mwe rongo. Be mjo mwe para mwe rongo mbari Abdallah kafanya majilisi. Abo kafanya. Kasina mharuma. She unaiwa nyuno utwabia mpungufu wanyu. Assalamu alaikum watukufu. Ritoja bani sher mwambe nitsena ntrongo zangina harumwa zile zijao watukufu. Maa salam.